Jotono sari kaham tei chobani chibai, hasteni joto okra chakra, chini ha tei dophano hamjaknai lukurokno khulumma yapharo tei sikla chalairokno chobani chibai yapharo. Tini voice record ni bisingtwi nirokni bisingo ma phaimani khe obo hai. Chwng jotono saimano tei jotono ready wngkha, khana chwng ADC election ni chongmario joto participate khainani tei jani jani muchukmani tei hamjakmani no vote rwani bagwi jotono hasteni lukurok chaitokjak hwnwi, khasrangjak hwnwi ang kha khaio. Obo hai kheno TPF ni chini je chongmario chwng je sakhlaijakni mutabek TPF je commitment rwmani, je bubagrano chwng support khainai, bubagrano CM charwna bagwino chwng vote boycott no mwthagwi taklai vote rwna thang tongo. Abo lukurokno swkangno saklaijak tei o saklaijakni moteino tabuk chwng khana vote participate khainai. Aboni bagwino lukurok kebo confuse tang di. TPF commitment rwjak je hasteni lukurokno jotono sajak, bubagrano CM charwnani bagwi chwng High Court o case khlaikha. Bubagrano ADC ni ojma chongnani bagwi lockdown ni jorago, pandemic ni jorago, emergency law lagu khaijakni jorao chwng andolon khaikha. Tei andolon khlaiwi chwng case ma chalaikha. Ta High Court o case thwngnai ma tongo. Tabukbo case paiyakho, chini notice phai tongo. Miya horobo chini notice phaijak. Belai khe surprise. Omtwi hai rok khlaigwi chwng bubagrano chwng je khe phano chini borok bosongni ojma songwi bwskango himlainai hwnwi uansugwi je samung bwtang romani. Aboni suffer chwng tinibo khai tongkho, aboni movement chwng tinibo khai tongkho, continue jari. Aboni bagwino lukurok kebo confuse tang di je TPF je commitment rwmani, Patal Kanya je commitment rwmani, bubagrano support khainai hwnwi support khainai khanani election o bo. Aboni bagwi kwbangma borok lukurok swngo TPF bai Tipra alliance de na alliance ya de. TPF alliance, alliance yani kuno proshno phaiya. TPF alliance wngthung, alliance wngya thung. Bubagra jephru Congress ni simi, Congress ni yakai phaiphru ni simi, bubagrano joto loge rwnai, backup khainai, bubagrano bebak jagao chubanai, bubagrano songsanai, Tipra Motha songsa phru bo TPF hajar hajar, thousand thousand people thangwi Madhobari o bubagrano loge rwnai, bebak jagao no TPF ni samung bwtangno jotono muito tongo. Tei High Court o case khlaiwi tabok election khairwmani bo bubagrano CM charwnani bagwino khlaio TPF, obo bo joto lukurok muito tongo. Aboni bagwino bubagrano songsanani, bubagrano bwskang tisanani bagwi, bubagrani boni honor tei boni rights no chwng kaham kwrwng khlai kwplai khainani bagwino TPF je choba khai phai tongo, o choba khanani salmari wngnai. Oro kwbangma borok kwbangma swngmano, ao bubagra TPF no kaham khlai yachakya, jaga rwya, amorokni bagwi TPF rok belai kheno kha nangnani kok, kha nangwi tongo, omtwirok bebakno chwng, tamo hwnai khwnalaikha, nuklaikha, wnglaikha. Ao, omo hai jora bo sokphaikha, omo hai jora bo chwng manjakha. Phiyaba chini commitment no chwng swbaiya. Bui kwbangma borok chwng bai commitment swbai phano TPF Patal Kanya tini jora twi dopha bai commitment swbaiya kho. Dopha bai chwng kaisa jagao phano dopha bai ang chini swmaino swbaiya kho. Dophano ang betrayal khainai hinwi ani future kuno samungo phano jora ba sujuk rwglak. Aboni bagwi tinibo ang ani dophano ang betrayal khaiya. Ang commitment rwmani mote ang commitment no narwknai. ADC election o bubagrano CM chongnani bagwi je chwng TPF andolon khaimani, khana jora twi chini bubagrani support tei vote bubagrani thani tongnai. Oboni bagwi kebo confuse ta wngdi. Tei kaisa kok kwbangma borok kwbangma sai mano. Jodi kebo jodi sakha wngkha khe bo individual matter wngnai. Kebo individual matter jodi bo boni muchuktwi kebo sai tongkha wngkha khe bo individual matter wngnai. TPF as a organization, TPF as a organization commitment rwi phaijakni mutabik chwng bubagrano support khainai. Tei 17 seat hinwi bubagra samani, 17 seat da total ADC area 28 seat tongo, oro sudu TPF pasta seat o se lorai khai tongo. O pasta seat ni bisingo Gonganagar no, Gonganagar Gondasora no chwng TPF ni Nokul Joy Reang, bo TPF ni khoroksa ojma, tei TPF ni wngwi no bo chwng boni bumung no tubumani proposal rwlaimani, tei proposal rwphuru bo TPF ni wngwi no Tipra Mothani bumung bai khe bo nomination rwkha. Aboni bagwi chwng a pasta seat je Ganganagar Gandachara je seat, abono bo haino chwng, jehetu bo Tipra Mothani bumung twi bo nomination rw phano, bo candidate wngwi tong phano, bo full TPF bai swnamjak borok, TPF bai tisajak borok, TPF bai toljak borok. Aboni bagwi bo tini boni khuktwi bo nakarmung bo sakha, Bubagra bai PK madam ni thansano hamjagwi ni bo Tipra Mothani join khlaiwi bo khorok hwnwi bo sakha. Hinkhe bo thansano hamjagwi ni thango hwnwi bo sakha, tei khoma bo sakha. Aboni bagwi chwng Gandachara Ganganagar o, Gandachara Ganganagar ni seat o chwng je pasta TPF bachago hwnmani, abo TPF ni borok no Tipra ni wngwi bachamani bagwi aro chwng tei TPF ni independence candidate je Miss Chandring Reang, jeta chwng highly educated khoroksa ladies candidate tobomani, abono chwng stop tongrwkha. Tabuk chwng full aro bo haino TPF ni o joma se bachai tongma ba TPF ni joto amchaini borok rok ba lukurok chini Ata Nokul Joino no TPF ni candidate hisabe gwi bono Tipra ni candidate wng phano TPF ni borok hisabe gwi no chwng bono joro aro bo support khainai. Aboni bagwi kaiba jagao chwng je contest khai tongmani, a kaiba swnano tabuk TPF ni kaiba hwnwi sanani kok kwrwi, aro jaga already TPF ni borok no Tipra Mothani wngwi nomination rwkha ba, a jagao TPF tei extra pasta ni hi chwng je Gandachara no rwmani, abo TPF ni hwnwi chwng tei aroni o others contest tei tongroliya, aro stop khlaijak kha Miss Chandring Reang no. Aboni bagwi tabuk charta jagao se TPF ni contesting tongo. Abo hwnkhe Kulai Champahawar, Demsora Kochusora, Ompi tei Maharani Chelagang. A jagao wngkha hwnkhe chwng challenge khai tongo Diamond Sinno bai. Phiyaba Ompi o wngkha hwnkhe kolom stand, independent ba kisa variety chini symbol wngkha kaisa jagao. Anyway, ang kha khaio jotono khwnani chongmarino kaham kwrwng khlaigwi joto rwnai. Tei TPF je commitment rwgo, commitment narwknai. Jeswk TPF bai bai commitment swbaithung, jepha swbaithung, jesa bekti wngthung, motha wngthung, TPF no commitment swbaithung, phiyaba TPF boni commitment no swbaiya. Aboni bagwi commitment narwkjak ADC election o Bubagrano CM sir no bang support khainai hwnwi. Aboni bagwi chwng o khorok brwi o pass wngwi phaibo, chwng khorok brwi o chwng pass wngwi phaibo, Bubagrano support khainai, Bubagrano no CM sir rwnai. Tei baki 28 ta jagao Bubagrano hamjagwini, Bubagrano naharwini chini TPF rok vote rwnai. Tei aro jaga kok kaisa sajaknai tongo, Bubagrani 28 ta seat o tumung kebo chini TPF ni leaders rok, borok individual, bektigoto, bo candidate no kha phulya wng tongkha, bo candidate no hamjakya wng tongkha hwnkhe, abo boni bektigoto matter se wngnai. But motha, motha le joto Bubagrano support khainai. Aboni bagwi kebo confuse ta wngdi. Hambai tei jotono chobani sibai, khwnani chongmarigo jotono kaham kwrwng khlaigwi vote rwnai, kiriya koroya khe vote rwnai, keboni kebo walai seklai kwrwi khe vote rwnai. Tei obo wngkha chini suruat si, chini dophani kaisa political revolutionary suruat si. Aboni bagwi suruat no chwng jotono kaham khlaigwi chini political je revolutionary suruat phaimano chwng jotono kaham khlaigwi bono overcome khainai hwnwi kha kago tei bwskangni salo chini ha chini sason tobonani bagwi tamo tamo chini khlaijaknai tong, bahai khe chwng sorkar gothon khlaijaknai tong, aborok joto jora naimani hai kheno chwng sogwinai hwnwi ang kha khaio. Aboni bagwi TPF taklai chwng TPF ni wngwi full political participate khaiya phano Bubagrani support o kisa independent candidate rohorwi tongo. Aboni bagwi TPF ni omo starting si political field o full political jephru ongkharnai aphro ni aphro chini TPF ni rule tamo wngnai aboni statement clear khaijaknai. Just only tabuk khe Bubagrano support ni bagwi se TPF independent candidate rohoi tongo tei vote boycott ni stop khaigwi tabuk vote o participate khai tongo. Aboni bagwi kebo confuse ta nangdi, TPF full Bubagrano support khainai. Jodi kebo individual borokni candidate o problem tonglai khe, jodi borokni candidate no kuno tahnai musukya, hamjakya ba chukjakya, omotwi hai chukjak kukmani borok tongjak khe, obo hai jodi kebo crossing vote wng tongkha hwnkhe, abo boni individual matter wngnai, phiyaba motha aboni kuno dayi kwrwi. Jodi omotwi hai wngwi tongkha hwnkhe, manjakha hwnkha hwnkhe, Motha aboni bagwi majra nanai. Hambai tei jotono chobani chibai. Jotono chobani chibai.